Phaidi hai khe ang norokno bahai khe recharge khlainai phunukgana, norok puilani simi paithak jora nai tongdi. Tabuk ang norokno phunukgana Google Pay bai bahai khe recharge khlainai. Puilano ang net khulogwi nao. Abo hai khe Google Pay o ang thangnai. Ani pin riwi khulogwi nao. Abo hai khe nukjagwi phaikha bayabrok, norok nai tongdi. Norok oro Google Pay bai money transfer khai manano, recharge khai manano, DTH recharge tei money transfer khai manai. Tei bai khe buini account rogo norok deposit khai manai yang twi. Belai kaham, Google verified, belai kaham application tei secure. Abo hai khe nwng oro nini account rok bo direct bank ni nwng oro nai mano, check khlai, balance inquiry rok khlai tong mano bayabrok. Phaidi ang abo naiya, norokno recharge khlai phunuknai. Recharge khlai na thangkha hwnkhe puilano oro nukjak phaino new payment, oro ang click khaiyano. Abo hai khe oro nukjak kha mobile recharge tei khaksa bwkhago bill payment. Oro hwnkhe chwng mobile recharge khai manai. Tei abo hai khe tei khaksa o hwnkhe bill payment, oro DTH, electricity, abo hai khe khlai manai. Ang abo khaiya, ang nokno mobile recharge khai phunuknai. Jehetu ani validity tini no pai tongo hwnkhe, aboni bagwi ang mobile recharge o thangana. Oro tei kaisa ang norokno phunukgana, oro chwng bank transfer khaina hwnkhe, bank o rang transfer khaina hwnkhe oro khlai mano, abo hai khe oro account number rok riwi, IFSC code, recipient name, abo hai khe riwi buini account o bo chwng rang rok transfer khai rohorwi mano. Phaidi ang aswk laiya tabuk mobile recharge no khai phunukgana. Abo hai khe ridi, oro mobile number ridi, boksa di. Ang ani mobile number ri rikha. Abo hai khe nukjagwi phaikha 298. Abono ang recharge khaisinai. Oro click khai di. Abo hai khe 298 no ang recharge khlaisinai. Abo hai khe nongni oro pin number riwi okay rikhaino recharge complete wng thangana. Abo hai khe ang tabuk click khai rinai. Payment processing wngwi tongo. Abo hai khe account recharge logi logi no recharge wng thangkha. Norok nugwi mankha na bayabrok logi logi no abo hai khe rang tanjagwi ani recharge habwi thangkha. Ang norokno message phunukgana. Abo hai khe recharge norok khlai manai bayabrok. Abo hai khe norok oro reward rok bo manwi mano, ang bwswk reward da man mankha, norokno kisa phunukgana. Abo hai khe naidi, ang oro recharge khaio, money transfer khaio, abo hai khe ang reward manmani 585 total reward ang mankha. Nei, oro norok nugwi mankha na, 11 teka ang manjak. 11 teka man paikha. Tabuk bo ani account o habwi thangno 11 teka. Abo hai khe ang oro teisa naijabnai. Better luck next time, oro manliya. Abo hai khe teibo reward tongkha ani oro naijakya. Oro naikhai oro bo kwrwi kha oro. Tei oro naiyano. Ei, oro 8 taka reward manjabokha. 8 taka processing wngwi tongo, next naijaknai. Oro wngliya, 11 taka habwi paikha, you have been rewarded 11 rupees, habwi paikha. Tei kaisa naidi, better luck oro manliya. 8 taka teisa ani account o habwi paikha. Norok nugwi mankha na, account o direct hapmani. Abo hai khe habwi thango account o. Abo hai khe ang oro mante mante abo hai khe 660 taka thachik norok nugwi mankha na, 500 wngo tongmani, tabuk oro 8 taka kaisa mankha tei kaisa 11 taka kaisa mankha. Abo hai khe 19 taka ang tini cashback manwi paikha. Abono bayabrok o application belai kaham. Recharge khaina wngthun, money transfer khaina wngthun, tei DTH da trejat chwng recharge khai buini uporo tei depend khlaina nangya chwng, baithangni no chwng recharge tei DTH recharge tei money transfer rok khai buino account o deposit bo khai mano, abo hai khe transfer khaimani bisingtwi. Tei abo simi ya bayabrok nwng o application o nini bayabrokno share khlai khe bo. Tei borok nini a share khlaimani bisingtwi bini phone o install khlai nakha hwnkhe nwng abo hai khe 81 taka nwng nini account o manwi mano bayabrok abo hai khe. Aboni bagwi nwng nini bayabrokno abo hai khe share khlai mano. Abo hai khe nwng o invite o sinwi rikha hwnkhe norok oro nukjaknai WhatsApp, Bluetooth tei Gmail abo hai khe nwng nini bayabrokno share khlaiwi tumungno borok nini a share khlaimani bisingtwi install khlaiwi naharkha hwnkhe nwng aphuru 81 taka manwi mano bayabrok. Abo hai khe a 81 taka nini account o direct hapnai bayabrok. Abo hai khe nwng khoroknwi khoroktham teibo kwbang khaikha hwnkhe nwng aboni bisingtwi bo kaisa income khlai manai bayabrok. Abono sanani muchungo bayabrok tumungno obo hai khe norok bo khlai mano, kunu manya wngya, just o application o download khai, account link khai khlaina simi se bas tei kunu ya. Aboni bagwi bayabrok koinai norokno obo hai teibo nangkukmani video norok nainani muchung khai ba swrwngnani muchung khai ani channel no subscribe khlaina di. Teibo abo hai nangkukmani kwtal kwtal swrwngmungrok norok swrwngnani muchung khai. Tei kha khlaio bayabrok norok buji mankhana, srai srai nugwi mankhana, bai khe bahai khe ang norokno complete ani number no recharge khlai phunukha bayabrok. Kha khlaio norok ani o video no hamjakkhana hwnwi. Tei ani video no hamjakkhai like ridi, share khlai di. Tei ani channel no subscribe khlaina ta pokdi. Tumungno norok abo hai nangkukmani video nainani muchung khai. Aswk wng sithun, jotono no hambai.